Vue que dass mir als Vertrauensperson vun de Kanner, déi scho lang, lang do sinn, déi de Kanner gutt kennen und wëssen, dass, dass mir och an eis Kanner klewen, Situatioune kreéieren, in deenen se tatsächlich, sag ech mol, wenn et net funktionéiert, ass net schlëmm, da fänke mer vu vir un, et passiert jo näischt. An do kann man kann ganz vill Mut och ofbauen, fir dass se déi Sachen och mat in ihren Alldag huelen und do am Prinzip aus deenen Erfahrungen profitéiere kënnen und dem Mut, deen se in einer, in einer klenger Situatioun bewiesen hunn, in den Alldag ze transferéieren und do halt ze bestehen. De Courage ass einfach do, dass een seet, wéi et ass an dass een vläicht net ëmmer onbedéngt schéi schwätzt. Ech mengen, et si Fakten, déi entstinn an et sinn Zuelen, déi einfach déi Saach beleeën an einfach kucken, dass een Mesures correctrices aleede kann, dass een dann där Situatioun dann aus dem Wee goe kann. Courage ass an eisen Aktivitéiten bei der Individualpädagogik immens wichteg. Et geet ëmmer drëm, bësse wat si meng Grenzen a wéi erreechen ech déi. An do kucke mer mat de Kanner zesummen, ok, wouhinner wëlls du kommen, wat traus de dech schonn, wat traus de dech nach net. An dann no an no an no gi mer ëmmer méi schwéier, bis mer iergendeng dohinner kommen, wou et da vläicht scho bësse wéi deet, awer wou och dono vill méi flott ass, wann ee mierkt, ech hunn et gepackt. An dat ass immens flott do, dat ëmmer erëm ze gesinn, wéi d'Kanner dann hir Grenzen ëmmer erëm erweideren. Jonkt Meedche wat bei eis komm ass mat enger grousser Angscht virun Déieren iwwerhaapt, grouss Angscht vrun Hënn. An et huet sech net ënnerkréie gelooss, et huet et verbaliséiert kritt. A säi gréisste Wonsch war, an eis Kannerduerf intern Déiereprojet ze goen, wou et am Ufank effektiv ëfters verbaliséiert huet, datt et net gär dohinner geet, et awer dohinner wëll goen. A mëttlerweil sëtzt et do, et léisst sech Vun den Hënn ofschmusen, et schmust mat deenen, et ass, et huet guer keng Angscht an dat huet scho vu senger Säit aus, hu mer als Team gesinn, wat fir e Courage dat Klengt hat, fir ze soen, hei déi doten Angscht hunn ech, mat där sinn ech komm, mee do wëll ech driwwer wuessen.